Bon tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Bonaire. Nos ta bisa Voz di Bonaire pasobra asina por hañ'el riba YouTube y tambe na e canal di television canal 74 di Mi TV y eynan nos por scucha tur nos programanan di Voz di Boneiru. Awe tardi nos tin un otro programa Conversando cu Emma, esey ta riba tur djamars. i a traves di bo radio 94.7. Nos ke rekordá nos oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos via di plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben. Hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasí pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I e programa aki ta keda patrosiná pa Xerox, Obertsi Electronics, Mama Mel Restaurant aya na Rincon i tambe nos strea, Francisco Manuel ku su obranan di man. Awe tardi nos tin otro invitado, un docente penshoná ku a traha tantu na Kòrsou komo na Boneiru i nos ta laga e mes introdusí su mes. Bon tardi Emma, bon tardi nos oyentenan y ku bisa tambe por ta televidentenan tambe pasobra nan ta wak nos na Boneiru mi ta kere rond mundu Internacional internacional e e programa ki ta actualmente. Wel ta asina ku mi ta mi nomber ta Maximino. Teodora, mihó konosí komo Chon den mi kas òf den mi famianan rondó, amigunan, mi ta konosí komo Chon Teodora. Mi a nase na Boneiru aña sinkuenta, diesinku di desèmber, na e tempu na aña sinkuenta i kuater, den binti kuater aña nan a fia e fecha e pone statut di statuta. Pero fe chikitu mi a bai Kòrsou, ku sinku aña mi a bai Kòrsou. Hunto ku mi mayornan naturalmente, anto ayanan mi a krese, bai skol, desaroyá, bai studia pa un dosente, dosente tékniko, di den e parti tékniko. Anto mi a traha bisa total 43 aña den enseñansa. Anto ora ku mi ta haña ku tabata basta, mi a disidí di stòp. Anto bin Boneiru. Ora mi yega Boneiru nan dor ku nan konosé mi un poko ya tambe den e e área di enseñansa nan a pidi mi bin join e grupo di na SGB, parti di mbo anto ku VMBO tambe. Anto e ora ei mi a traha tres aña. Bayendo keriendo lo por ta mas corto pero maña mi ta traha tres aña nan anto y siendo mi tabata trahando algo tambe ainda na Corsou cu mi mester a laga para bin Boneiru anto asina mi a keda na te 2017 segun mi cu mi por corda mi a stop na Corsou completo tambe. Na Kòrsou nos tabata traha, mi tabata traha ainda pa e examen bureaunan, trahando examennan etcetera di tempo ku nos a kuminsá ku esei tabata di pa henter Antias, despues ku Antia a keda krak garna na pida pida Antias no ta ei mas, nos a keda pa Kòrsou ku Isla Riba, Sint Maarten ei, anto despues tiki tiki ku kambio di struktura estatal nos a. A keda pa Kòrsou so. Anto e rima stòp, anto ainda mi tin koleganan si ta trahando ei. Sí, no? Anto kon e e trabou ei a bai tur e añanan ei? Tabata duru tin bia òf kon? Ma tur trabou tin su parti dushi den dje, tin su parti di hopi strès. E enseñansa ta un un área. Di ke hendenan ta traha den ku ku bo ta bisa bo ta bo ta drenta den ku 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 henter bo alma. bo ta pone pa e muchanan, e ta bira un trabou hopi duru. Pero si bo ta gust'é, e ta bai bon. Hopi hende, ya, den tur tipo di trabou, den tur ramo bo ta haña tin bia hende ta drenta pa sierto motibunan finansiero, nan ta drenta anto hopi bia nan ta bisa, ah, mi na di skol nan ta bon, nan ta gana sèn, hopi sèn anto hopi dia liber. Anto, ya, si ta esei bo ta wak anto ori ente kos, mihó mihó bo no a tuma e e chèns, e enkargo ei. Pasobra nos mester hasi el ku amor. Klaro, anto prinsipalmente ora bo ta ku mucha, bo ta traha ku mucha, bo bo mester ta konsiente pasobra ku mucha bo por drecha su futuro, pero si bo faya, bo por faya, bo ta daña su futuro tambe. I ora ku awor aki tin di nan sa topa ku Meneer Diodora ba. Sigur, sigur. Na Boneiru, ora mi a yega Boneiru mi a pensa ku lo mi topa nan, pero ta manera ku nan a bin warda mi kinan. Si, no? Mi a topa masha hopi mes, asta tin ku mi no ta akorda ni nan kara, so nan a kambia, no? Bira un hòmber grandi ku yu, por ta te ku ñetu den. Anto nan si ta kòrda mi, naturalmente, anto pasobra nan a krese, kambia, no? Ora nan nan mi ta kontentu ku nan ta kòrda mi, anto nan ta bin bisa mi tambe, pasobra por ta mi ta pasa banda nan sin sa ku ta nan òf kuminda nan komo hende straño. Pero hopi di nan ta kuminda mi, anto sera mi konosí ku nan kasá, nan yunan. Esei ta e parti mi ta kere ku ku Ta hasi mi masha orguyoso ku mi ta ku mi tòg mi trabou a bai bon. Anto mi ta bisa semper mi ta pone nan ariba so mi ta bisa nan den tur e aña mi a pasa den enseñansa anto mi a sali hint'é. Pasobra tin hopi hende ta sali hopi farfelu tin mi ta konosé tin koleganan dje temponan e tambe ku a bira malu pasobra ta hendenan ku ta traha ku nan alma i kuerpo anto tin biaha e kos no ta logra manera nan ke. Anto e ta preocupa nan, etcetera. Anto ya, ta cosnan, ta experiencianan di bida cu bo, cu despues bo por yuda un otro hende cu idea, no? Esey si. Anto Chon a sali henter ora. Bo a sali henter, henter. Anto prome cos mi a bisa, mi di cu mi casa ora nos, ora mi baha cu pension, nos cu pension, mi tin gana di bay biba na Boneiru bek. Anto asina mi a bin bek. Si. Anto e tabata eens direct pa E el a bai di akuerdo mesora pasobra el a bisa, semper el a bisa mi e en ke ta egoista. E tur tempu mi ta hasi kajé na Kòrsou, anto awor e ta su beurt di bin Boneiru ku nos. E ta un hende ku no ke bin papia nunka dilanti kamara kesei no. So e ta warda e historia ne komo un tesoro p'e. Kada bes e ta papia ku. Ora ta personal, no? Ora hende duna bishita asina. Sí, sí, sí. Ora bo ta tendel, anto. Un saludo pues. Anto nos nos a cria nos a cria dos nos a haci nan hende pues laga nan liber pa nan bay dicidi ki ki ofishi ki enseñansa nan ta bay haci. Anto tur dos ta na Kòrsou? Tur dos aktualmente ta na Kòrsou. Un a traha na Sint Maarten diesocho aña segun mi. Anto un a bai Hulanda el a keda Hulanda ta den luchtmacht despues el a bin Kòrsou bèk. Awor e tin su mes establecimiento na Kòrsou. Sí. Yegando Boneiru. Nos a yega Boneiru anto ma promé tòg enbolbí John ta enbolbí ku e.